Ntawm no kuv yog uas Vaj Ntxawg Tsab, nyob rau teb chaws Los Tsuas, xeev Xais Xus Npus, nyob rau lub moos Loob Xas na. Kuv muaj cov lus kws yuav has rau peb cov kwv tij ntseeg hab cov kws tsis tau ntseeg los leej twg txaus sab no los kuj lug noog los kuj tau. Kuv yuav pav txug kuv lub neej kws tsis tau ntseeg Vaajtswv, nam txiv puj yawm kev coj noj coj ua raws li txuj qub kev cai ntawd lug moog hab. Me ntsis kuv yuav pav txug lub neej kws kuv tau lug ntseeg Vaajtswv ne, ho zoo li caag kuv tau txais koob moov ntawm Vaajtswv zoo li caag. Kuv yuav muab ua peb lub ntsab lug tham rau peb cov kwv tij neej tsa suav dlawg tau noog, cov tshwj xeeb yog peb cov ntseeg na, ho cov tsis ntseeg los leej twg ho nov txug no los ua tuab zoo xav seb yug txuj kev ntseeg ho yuav zoo li caag. Yog tas zoo li kuv txuj nuav xwb no los tsim nyog yuav hloov no los kuj ho txav txim sab hloov los kuj tau. Kuv yuav pib tham no mus, hnub no yog lub 7 hli ntuj, vas thib 4 los yog xab 4, 2026. Nyob li peb cov Moob Tsab no ces kws kuv nam kuv txiv peb caaj ceg lug mus ces uas thaum peb yawm ces muaj ib tug yawm Nplog tuaj pub thawj tuaj ua laj leeb ces txawm lug nrug kuv yawm nyob ces txawm sib caum ua kwv tij ces nyob ces, ces txawm ua nyob nyob ces yawm ces ua nom ces yawm pheej moog hauj lwm nom tswv taag le ces tom qab no ces txawm peb puj txawm muaj ob tug laug kws muaj ntsis zoo li yawm Nplog ho na, ces yawm pub thawj ho na yog ces cov kwv tij txheeb ze txawm has tas, Ub, koj moog moog mas ntshe koj puj muaj sab rau koj yawm kwv tij Nplog nrug koj nyob hov lawm, yawm kwv tij pub thawj hov lawm no ces, ub, yawm mam li ntshai ces yawm mas poob sab ces xyov muaj leej twg twb qha rau yawm pub thawj hov, yawm pub thawj chiv lawm hab ces tom qab no ces yawm txawm mus ua luam ces yawm mus ntsib ces yawm txawm has tas, Caag koj ho tu sab koj ho chiv no ces ntawd los nws ruam hab ces nws txawm xav tas yawm tsis paub rov qab lug ces qhov no mas has txug txuj kev peb tua tuab neeg kws muaj txim na yog ces ib zaam tsis tau yog ces yog peb tsis muaj Vaajtswv peb tsis lug cuag ces yeej tsis dlim li na ces qhov no mas kuv yuav has txug qhov ntawd. Ces peb yawm txawm coj tau yawm ho rov qab lug nrug peb yawm nyob ces nyob nyob muaj ib hnub ces yawm txawm coj moog cuab yij no ces yawm txawm muab tua lawm no yog muab tua lawm ces txawm pawv yawm Nplog ces yawm pub thawj lawm ces tau twb tsis tau txwm xyoo ces yawm txawm tuag. Yawm tuag tag ces yawm tug tub hlub kws hu ua Nyiaj Xyooj tuag ces tug ntawd tuag tag ces cov tuag sib laub sib laug no ces ua cuaj neeb kaum tsawv los yeej tas tsis tau kev mus thawj thab mas cov tom ntej lug tog cov mus has plaub, cov has tau kev mus thawj thab no ces ua ces lug rau peb tam xeeb ntxwv no ces cov kwv tij kws paub taab ces yog kuv yawm tij laug hlub ces yawg ho lug ua tug txiv muam coj dlaab hab yawg coj kwv tij hab ces yawg nyob lug coj tau zoo nkaus yog ob xyoo los peb xyoo xwb yawg tuag hab. Ces thaum yawg tuag tag ces yog twb yog thaum ua 2005, 2005 ntawd ces yawg tuag tag ces 2006 ces pib nkaus rau kuv lauj ces kuv yog tug kws has qhov twg los yeej has ncaj ntawd yus pab kwv tij ces yus has qhov twg los cov yeej tas yog dlua no mas ces kuv cia li pib qaug zug pib nyuaj sab tsis xav ua neeg ces ua ces kuv ces naj nub xav tuag xwb lauj. Ces lub neej kws yus tsis tau lug ntseeg Vaajtswv ces zoo li no ces kuv pav me ntsis ntawm kws lub neej kws yus tsis tau ntseeg Vaajtswv no yus ho lub sab lub ntsws coj li caag hab no na yog kuv yuav pav txug qhov ntawd me ntsis hab ces kuv xa lug ntseeg Vaajtswv no mas Vaajtswv ho zoo li caag no na yog ces kuv lug ntseeg Vaaj ces kuv xa le yuav tau ib co npua, yuav tau ib tug npua hab ib tug tshis hab ib tug dlev lug ces maj yuav ua neeb ces cov tsaj hov cia li dlig muag ces tau lam dlig muag lam cia li tuag taag li ces tsis tau ua neeb ces tu sab ces ua caag tsis tau los ces xa le ntawm peb zog rau tom cov ntseeg kev cai tshab mas yog dleb tsawv li kws ib xuab moos kev hab ces kuv txawm moog tsis taug tab sis kuv ua sab caij lub tsheb kaub vab ces kuv moog nug cov kws ntseeg ces thaum yus tsis paub Vaajtswv li ces yus ntawd moog nug cov Moob laj dlaab seb kev laj dlaab no puas yooj yim no na yog ces Mus nug ces tus txwj laug ho xav tas, kev ntseeg kuv nug ces kuv tas kuv xav tuaj nug koj seb ua mej txuj kev lawb dlaab no puas yooj yim es kuv muaj teeb meem es kuv ib yig kuv xav lug nrug mej ntseeg no puas ntxim yooj yim kuv lug tau no mas koj pav pav kuv nug seb yog ntxim lug tau no ces kuv nrug mej ntseeg no seb koj sim pav seb puas muaj qhov nyuaj li caag ntxim puas yuav lug ntseeg tau no ces yawm txwj laug xav pav pav rau kuv na. Yawm hov mas hu ua Nom Huas no, nim no tseem nyob ces 2006 no ces yawg xav pav rau kuv tas kev ntseeg mas tsis nyuaj, kev ntseeg mas tsis muaj dab tsi nyuaj li, tsuas yog tas hnub vas thiv ces mus pe hawm Vaajtswv xwb. Dleb dleb txawm koj mus tsis tau los tsis li caag, tsuas yog koj yuav noj mov los koj ua Vaajtswv tsaug koj mam noj xwb, ho koj muaj mob dab tsi los koj tsuas thov Vaajtswv nkaus xwb no xwb, tsis muaj dab tsi nyuaj. Kev tso nyaj mas nws tsis zoo li kws peb coj kev cai qub es saib pum ces yuav kom koj cia muaj kom tau no yog, yog koj tsis muaj nyaj los koj tsis tso los luag tsis yuam. Koj muaj koj txaus sab tso los koj mam tso xwb ntawd xwb no ces kuv xav has tus txwj laug tas, ub, yog li koj no ces koj paab thov Vaajtswv rau kuv, kuv rov qab mus has kwv tij, yog kwv tij kam ces kuv lug ntseeg no ces yawm txwj laug thov Vaajtswv rau kuv ces kuv xav cia li zoo li ces kuv cia tsis nyuaj sab li lawm, kuv cia tsis xav tuag li lawm ces thaum ntawd kuv tsis tau lug ntseeg mas kuv pav thaub qab ntsia, kuv tsis tau lug ntseeg mas kuv yeej tsis xav ua neeg li, yeej xav tuag li xwb tag, yeej xav tas ua lub neej tsis raug luag zoo, luag tej muaj tsheb muaj tsev kauj taag yus txom nyem no ces tuag zoo dlua yus tsis ua neej lawm. Nws has ntawd ces has rau quas puj nyias kuv tsis, nws txuj kev taug kuv tsis nrug mej ua neej ntxiv, kuv yuav rov qab no has rau quas puj ces quaj qawg li xwb, tsis yog yus sib chim yus has li, yeej tsis xav ua neej li no mas ces pw ces qaug txaj li lawm no mas thov ces kuv xav mus cov ntseeg thov Vaajtswv rau kuv taag ces kuv cia li hloov hlo ces kuv xav li lug has ces quas puj wb xav txav txim sab lug ntseeg Vaajtswv, ntseeg Vaajtswv xyoo 2006 no ces kuv cia li ua kev cai raus dlej rau lub sij hawm thaum 12 hlis ntuj Christmas ntawd. Ces kuv yuav pav me ntsis thaub qab rau tom lub neej kws tsis tau ntseeg me ntsis rov qab rau peb noog tso. Ces lub neej kws tsis tau ntseeg no mas xyov yog li caag, sawv daws sim xav seb lub neej kws tsis tau ntseeg no mas thaum kuv tsis tau ntseeg mas kuv ib tug tsis yog coj zoo hab, yus xav ua tsis ncaj rau qhov twg los yeej tau li, kev caij tsheb mas yus tsis xav them nyaj nqe tsheb ces yus ua txuj li kws them lawm kom luag tsis ncu qab ces luag loom rau yus ces yus tsis tau them li. Tab sis thaum kuv lug ntseeg lawm mas txij li kws kuv paub kag zoo zoo Vaajtswv zoo zoo lawm ces kuv taab txawm kws kuv tsis nco qab them los kuv tseem rov qab them rau nws li hab no mas txawv dleb mus no. Ces ntsis kuv mam li pav txug qhov ntawd me ntsis rau thaub qab rau peb me ntsis hab. Lub neej kuv pav mas lub neej ntseeg ntawd tag ces kuv pav ntxiv moog ces kuv lug ntseeg xyoo 2006 ces lug txug rau 2008 ces peb moog luaj teb ntoo rau ib lub zog ces kws yog nyob rau ntawm peb no mas yeej yog has mas yeej paub tab sis cov kwv tij neej tsa kws nyob dleb thoob ntuj mas yuav tsis paub. Ces kuv yuav has raws li kws ib lub, peb hla lub moos nyob rau sab qab teb na ces kuv mus luaj teb ces xyoo 2008 no ces mus luaj teb ntoo ces yus hlawv ces yus tsis paub hlawv ces hlawv ntxuv zog ces kub muaj ceem ces yaa, ua li Moob Dlawb has yaa zeg nas mus rau sab tim kws Moob cov teb tshab ces Moob muaj ib lub roob ntoo, teb ntoo yaa mas quav nplej tseem txij nkaus qhov tsu tab sis mas cov ntoo kws Moob cog ntxuv ntxuv mas twb tej tsob sab mas twb txij taub hau hab ces Moob cov teb ntoo ntawd mas npuas nkaus Moob ib co teb tshab kws haav xyoob puaj tswm luaj dlaaj rhuv rau ntawd li lawm ces kub tuaj mus yaa zeg nas tuaj kub ces kuv mus tua tsis tau ces kuv dlha mus hu cov kwv tij neej tsa tim, hu tus tswv teb kws cov ntoo yaa ntawd tuaj ces kuv dlha mus hu ces kuv mus has ib nyuag yim yog cov neej tsa Moob Yaj kws yog cov kws yuav tus ntxhais kwv ho kuv muaj ib yim cov kwv tij, muaj ob yim kwv tij nyob tim txuj kev tsheb luj hab ces kuv has ces puab thaaj tuaj nrug kuv tua ces kuv has tus tswv ntoo ntawd tag ces kuv dlha ua ntej lug ces lug txug nraag kws saib ntsoov rau ntawm daim teb no ces lub roob ntawd mas nws yeej tug tug ces ib saab ces yog teb tshab haav xyoob puaj tswm xwb, ib saab ces yog Moob cov quav nplej dlaaj rhuv hab teb ntoo yaa nyob huv. Cov ntoo yaa tej tsob luj txij taub hau no mas ces qhov no mas yus txaus sab has tas yus ntseeg no mas yus yeej pum Vaajtswv lub hwj chim tag tag li hab npaum nkaus li kws yus pum Vaajtswv li hab ces yus xav txav txim sab tas ub yeej ntseeg tau qhov yog lawm no ces kuv lug txug nraag ces kuv saib ces ua caag muab yawm kwv tij kws, yawm kws vauv kws yuav ntxhais, kuv yuav puj nyaj hov mas yog tseem has rau kuv tas yawg laus paab tawg lub ncab no ces pog yawg los paab tsis tau, Vajtswv los pab tsis tau rau kuv ces kuv dlaab mus txug tom qab teb kws saib ntsoov rau peg cov teb ces kuv saib tias pab tawg dlub ncab sab hnub poob tuaj mus rau tom cov teb ntoo ya ces kuv npaj nuav ces ntshe tsis yog tuaj nrhav kev vam meej, tuaj nrhav kev kob huam lauj. Es yuav tsis muaj leej twg pab yug li lawm. Xib hwb has tas muaj Vajtswv no Vajtswv puas pab tau tag ne no ces kuv mam li tas ua li xib hwb has seb Vajtswv puas muaj Vajtswv tag no ces kuv xav tsaa hlo teg thov Vajtswv tas Vajtswv, koj yog tus Tswv tsim lub nplaj teb hab lub ntuj, koj yog tus Tswv ntawm tej huab cua, koj yog tus Tswv ntawm tej hluav taws no li ces thov koj pab kom cov cua no ntsawj rov qab mus rau sab hnub poob kom tsis txhob kub Moob cov teb ntoo, nyuam yaus xav tsis raug kev txom nyem es thov koj pab, thov ntawm Yexus lub npe ces tsis txawj thov ces thov rau dlig li ntawd xwb ces thov tag nrho ces kuv saib ntsoov ces cua ntsawj kiag sab hnub tuaj tuaj mus ces txav tu nrho ces coo quaj tsaus ntuj, thaum kuv hlawv mas 2 moos xwb, thaum kub hov ces coo quaj tsaus ntuj yeej tsis, cov hluav taws yeej tsis lug rau tom Hmoob cov quav nplej hov li lawm ces kub txij nkaus li kws cov teb tshab hov rau peg ces ze dlhau lawm ces ntaiv dlhau ces kub li ib dlaag ob dlaag nce toj xwb ces ntaiv dlhau cig luj dlhau ces kub li ntawd nce toj xwb ces peb tau them. Thaum ntawd cov tswv kws peb hlawv ua ke mas yog peb tswv, kuv tus vauv hab ib tug yawm nej tsab Hmoob Yaj, ob tug mas tsis ntseeg Vajtswv no ces peb tau them yog ob tsob, ntau kawg peb tsob, ib tsob ob tsob nce toj hov nrog qab teb ti nkaus peg los ces peb poob li 400 phaav xwb. Ces peb kuj poob tsawg hab ces kuv thaum hov ces kuv tsis tau paub Vajtswv, kuv nyuam qhuav lug ntseeg xyoo 2006 xwb ces tsis tau yug nom ruam tsis paub kawm ntawv, tsis txawj ntawv lawm ces tsis paub li ces tsuas noog ntawd xib hwb qha tas muaj Vajtswv no ntshe Vajtswv pab ces nyaj tau los hov hab no ces tseem muaj ib lub suab has rau yug tas tej ntawd mas ntshe yog seem cuab xwb yom, ces tej no mas tej zaum yog cov ntsuj plig kws tsis yog Vajtswv seev muab yug ua kom yug poob kev ntseeg hab los tsis paub ces tseem tsis tau muaj sab ruaj rau Vajtswv heev hab ces muaj ntsis zoo li thaum mas hab no los mas ces zag tom qab ces yog kuv tsis ncu lawm ntev ntev sawv yog xyoo 2000 pes tsawg lawm na, ntev tej zaum yog 2010 tawm ntawd lawm ces kuv tus vauv mas tsis ntseeg hab no ces kuv tus vauv nrab ho mas nws luaj kiag ib qhov teb ntawm kuv ntug hab. Ces vauv cov kwv tij ho yog ib tug yog tus tswv zos, tus tswv zos ob tug kwv puab peb mus ua ke mus hlawv hab no ces tus tswv zos qhov mas nyob npua kiag kuv tus vauv qhov, kuv tus vauv qhov mas nyob npua kiag kuv qhov xwb. Ces nyob ze ze kem kiag tus kwj dleg ntuv ntoo sab tim nuav ces tsuas kag sab tid li xwb. Ces peb nyob tsib leeg ua ke, ces kuv tuab leeg xwb tus ntseeg Vajtswv ces kuv txawm tham ib lu lug tas, kheev lam yog txug caij peb hlawv es Vajtswv lam pab muaj ib tau huab lug, peb hlawv tag lug nag kiag kom peb xob nyuaj sab mas yog. Kuv has no ces yawm tswv zos hov tus kwv txawm tas, tsam Vajtswv ho dlaag tau huab ho mus lug rau lwm qhov ne. Ces kuv txawm teb tas yog tas Vajtswv tsis pum zoo pab no los kawg puas chawj xwb tag no ces thaum ntawd ces peb yawm tswv zos txawm has kuv tas tub, yawg hu kuv tub, tub txhob txwm maj hlawv ntsis, 5 moos mas kuv xaj nkaus hlawv peb hlawv na, mas txhob maj maj hlawv tam ntsis ces ho kub no hawv rau mus tseg ces ho rau plaub no ces kuv tas ua li mas mej yuav coj pum zoo li cas peb mam hlawv li ntawd no ces ces ib ntsis txug 5 moos ces txawm zoo li kws thaum kws xub thawj kws kuv has hov ntawd lauj, lug kag ib tau huab sab hnub poob tuaj mus ces tsaus ntuj dlais ho xub nrov ri rhe ho nag ces poob tsis tshuab tsis tshuab ces hlawv lauj no ces yawm tswv zos hu hlawv lauj no ces kuv li ces kuv tuab leeg nyob ib sab ntawm sab kuv daim teb ces kuv hlawv, kuv twb thov Vajtswv tag ces kuv hlawv peg luag lug rau nraag quav zus ces kuv hlawv ces kuv tsiv nqe taug rau nraag no lawm. Xyov cov yawg hlawv li cas, puab tsib yawm hov ces puab plaub yawm hov na ces xyov puab hlawv li cas ces puab cov ces kub nce toj kub hav zoov hwm tseg ces nrov roog dlaj ho kuv li ces kub nqe taug ces kuv tsis tsiv tsiv dhau puag nram qab teb, kub tag ces peb rov qab lug sib ntsib ces kuv has tas yog mej ua li ko na, yog peb twb hlawv peg tuaj xwb ne, yog mej ho ua li ko ne, zoo nkaus nag lug tam sim ces tsis kub lawm ces hlawv tag tuaj. Ces kuv li yog kub nqe taug nkaus xwb, cua luj luj nqe taug ib yam nkaus xwb, puab li yog nce toj nkaus xwb no ces qhov no ces kuv xav paub kag tas ua Vajtswv no yeej muaj tag tag cua nkaus li kws huv Vaj Lug Kub kws Eliyas poob sib npav peg roob no yog ces kuv zoo sab kawg kuv txij thaum lawv lug kuv paub kag tas Vajtswv tsis yog zoo li kws yug xav, yog ib tug tswv kws zoo kws peb ntseeg tej kev cai qub yog yug lam ntseeg kom tag no, nws yeej Vajtswv yog ib tug tswv ntawm tswv nplaj teb tag tag, nws yuav txwv tej cua ho los yeej tau, koj tsuas yog koj vam khom nws ces yeej tau na ces Dhau qhov ntawd lug kuv muaj ib qho lug pov thawj lug rau qhov kws kuv tau ua ib zaj npau suav phem heev hab. Ces raws li kws qhov no mas kuv nkag sab tas yog peb tej kws taug kev pum luag tej thaaj kws nyob tom tej kev ntawd mas kuv ntseeg tas muaj dlaab yom lug theem no mas kuv ua zaj npau suav mas yog nyob li kws yus tsis tau ntseeg Vaajtswv tseem coj qub kev cai mas yus yuav ua neeb los yuav poob nyaj ntau hab. Ces kuv ua zaj npau suav ces kuv ua zaj npau suav tas ua cas ib tug txiv neej txheeb cia li nce kuv, cia li nce kuv tshov yom tshov maum na ces kuv tsis dheev kuv ua tas ua yog tus txiv neej cia nce kuv cev looj tes tuav nkaus thaiv nkaus tus txiv neej ces tuav nkaus tau neeg tus hau ntawd ces neeg ua neeg cov kua ntuj kuv nraub qaum taag kuv tsis dheev lug. Ua cas no twb kaj ntug 4 moos lawm kuv tsis lug ces kuv ntseeg Vaajtswv lawm ces thov Vaajtswv li xwb has xwb lauj ces kuv thov Vaajtswv, thov Vaajtswv taag ces kuv moog rov qaab peg qub zog ces kuj yog tej uas tub ceev xwm kuj yuam kev kuv hab puab kuj coj kuv moog hab tab sis kuv tsis ntshai kuv kuj teb tau zag ntawd lawm hab ces kuv kuj tsis raug dab tsi le. Muaj ib zag ces kuv ua zaj npau suav has tas ib yaam li ntawd hab txawv zog ces kuv ua zaj npau suav tas kuv hab kuv tus ntxhais wb caij tsheb ua ke, caij ib lub tsheb mus taus no tab sis mas cas kuv ces nov ib lub suab ntoo luj qaug nrov li kws cov laug ntuv ntoo tej hav zoov luj na, nrov teeg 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 qev no, nrov voog li kuv tsis dheev lug lub ntsis ntoo ntawd npug nkaus wb ob txiv tub tsaus nplais kuv tsis dheev lug. Tsis dheev lug tias ntoo raug kuv lauj no cas tsis dheev lug na yog npau suav xwb. Saib moos na twb 4 moos yuav kaj ntug xwb. Ua cas yog npau suav li ntawd phem tag npaum no ces kuv lug mus txhus caug thov Vaajtswv taag ces kaj ntug ces na me nyuam kub kub taub hau ces kuv has kuv nam yau tas koj muab ev tug me nyuam wb mus nraag tab laj mus yuav tshuaj rau me nyuam no ces wb nce loo tsheb ces wb lug ces lug txug ncua ntawm ib lub nce kawg nto plawg ib qhov dlawm toj ces ua cas ua ib qho kev nkhaus ces kuv tab tom xav, muaj lub sab xav tas ua qhov nkhaus tsam muaj tsheb lam lug kuv sab voj no ces kuv tab tom xav kawg ntawd xwb ib lub tsheb ua laj los tsheb thais lug loo tuaj tom zog tuaj ces yuav luag nrau kuv ces kuv muab kuv lub zaam kawg rau qaab ke ces tus tswv tsheb ho nyom kiag lub kub tsheb hla hlo kuv taub hau ces kuv lub tsheb yuav luag poob nraag qaab toj pob ces ib yawm kws caij lub tsheb thais ntawd nqeg kiag lug nrug kuv muab kuv lub tsheb nqug kiag rau peg qaum kev ces kuv ua lug rho plawg ces kuv mus nraag tab laj rov qaab lug ces muaj ob lub tsheb sim nrau kiag ntawm qhov chaw kws kuv tau yuav luag nrau hov no ces kuv qha rau peb cov kwv tij neej tsa tas kev ntseeg Vaajtswv no yeej tsis yog li kws peb cov kws tsis tau paub Vaajtswv tas yuav paab tsis tau peb, kev ntseeg no mas yeej paab tau peb kawg raws li kuv li. Kuv tham li rau peb cov kwv tij neej tsa kws ntseeg tas kuv muaj cov lug pov thawj no txhawb peb zug, peb ntseeg Vaajtswv, peb ruaj sab rau Vaajtswv hab. Qhov no tau kuv ho rov qaab lug has txug ntawm yus lub neej kws tsis ntseeg na. No mas yus lub neej kws tsis ntseeg hab yus lub neej kws ntseeg no mas txawv dleb li cas no mas zoo no. Lub neej thaum kuv tsis tau ntseeg mas ua li kws puas tas kuv twb has me ntsis ua ntej ntawd, yus yeej xav ua tej qhov tsis ncaj kom yus tsis tau them luag xwb. Tab sis mas lub neej thaum kuv lug ntseeg Vaajtswv kuv paub lawm no mas kuv mus nraag nroog mas kuv yuav roj tsheb lug mas kuv twb loom, kuv twb tsis ncu qaab them ob zag. Tab sis kuv lug dlhau dleb ces kuv laaj lawm ces kuv lug tsev lawm ces kuv mam li rov qaab moog zag tom qaab tau ib vij ob vij ntawd kuv mam rov qaab moog kuv mam them rau tug tswv kws muag roj ntawd tas kuv tsis ncu qaab them roj rau koj zag twg tau ib vij tag nuav lawm es kuv rov qaab them rau koj, koj puas ncu qaab lawm, nws tsis paub. Kuv ces them rau nws ob zag nkaus ces nws has rau peb cov kwv tij neej tsa kws cov ntseeg hab cov tsis tau ntseeg na, yog vim li cas qhov no mas raws li kuv xav mas nws zoo li no. Txuj kev ntseeg kws hov ntawd mas nws tsis yog li kws peb xav. Txuj kev ntseeg no mas nws yeej muaj ib tug ntsuj plig khoo peb no ces qhov kws peb xav ua ncaj no mas yog has lug lug cuag tuaj sab mas tus hov mas yeej yog tus ncaj hab li kom peb ua ncaj. Ua tug kws yus pheej xav tias yus ua tsis ncaj nkaus xwb no ces qhov no mas kuv has rau kuv xwb kuv tsis has rau twg. Kom mej xob nyuaj sab tias yog has rau mej. Qhov kws kuv tsis xav ua ncaj ntawd mas tus kav kuv no mas yeej yog tus tsis ncaj no na ces yus xav ua qhov tsis ncaj no ces kuv txhawb rau peb cov ntseeg tas yog peb yog tus ntseeg tag tag lawm, yog peb tsis ncu qaab them xwb, peb rov qaab ncu los peb yeej rov qaab mus them tau li. Ua txawm luag them nyiaj yuam kev rau peb los peb tsis yuav, peb rov qab ntxiv rau luam no na. Ces kuv mas yeej mus ntau leej, ib tug nam tais kuj yog cov ntseeg hab nyob ntawm peb zos no. Kuv mus yuav khoom ntawm nws taj laj mas nws yuam kev rau kuv ob peb zag, kuv tias, Nam tais, koj them tshaj rau kuv lawm kuv tsis yuav. Koj saib zoo tsam koj laug koj tsis ncu qab ces tsis yog kuv ces puab tsis ntxiv rov qab rau koj no. Ces tus nam tais tias, Ua koj tsaug vauv, hais rau kuv hab ob peb zag hab ces kuv ua cov lug pov thawj ces muaj li no xwb, kuv txhawb peb cov ntseeg hab cov tsis tau ntseeg zug. Yog leej twg muaj lub neej kws nyob qhov qub, cov laug tua tuab neeg los cov laug muaj txim lub es ho ua li caag los tsis tau no, peb cov no zoo li kws tug ntsuj plig phem los tus dlaab ntawd tau peb tug yuam sij los tau peb qhov license peb txhum lawm ces yuav kom peb them taag li taag li taag li, tam twg los kom peb them no ces yuav tsum lug cuag Vaajtswv, Vaajtswv xav dlaws tau peb dlim. Kuv ua Vaajtswv tsaug li no xwb, kuv lug pov thawj muaj li no xwb. Ua tsaug ntau tub Vaaj Txawj. Hu lug tsuag ib tsoom Moob txhua leej txhua tus nyob tsuag huv lub qaab ntuj. Lub nplaj teb peb yuav nyob tsis ntev, vim nplaj teb tus tsis yog peb vaaj peb tsev. Nplaj teb nuav tsuas yog peb lub chaw tuaj ua qhua, yog nyob ib vuag dlua. Nplaj teb nuav tsis ruam ib yuav rau puas tsuaj. Hu hu hu, kua moog ca le tig tso lug. Twg Yexus moog npaaj lub ceeb tsheej ntuj, tsuas moog txhua tus tig tso lug. Lub nplaj teb kws peb nyob ntawm nuav muaj ib nub yuav rau puas tsuaj. Vim neeg nplaj teb tau yuam kev moog ua ntxwg nyoog qhe. Lub nplaj teb rau puas tsuaj puas ntsoog, tub yog vim dlaab ntxwg nyoog. Yuav moog lub sab, yuav moog lub plawv, kua moog nyob ntxwg nyoog teb ntxwg nyoog chaw. Moob tsis paub tas muaj ib tug cawm, tus ntawd yog Tswv Yexus, Vaajtswv ntuj Tswv Yexus leej tub kws hlub hlub. Txhua tus, Moob txhua tus, mej tsis pum Vaajtswv ntuj Yawm Saub txuj kev hlub kws nwg hlub hlub Moob. Txhaj cov Moob tuaj nyob lub teb chaws vaaj meej, kua moog tsis dlhe Moob txhaj le lug nrhab tus cawm seej. Moob, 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 yuam kev, yuam kev, yuam kev, Moob dlhe dlhe. Tswv Yexus coj Moob rov lug tsev, Moob txhaj tsis nrug luag muaj teb muaj chaw. Moob tsis muaj dlaim aa nrug luag kawg. Moob tsis muaj teb muaj tug tswv teb kaam chaw. Nyob rua lub qaab ntug kua moog quas ntsuag, kua moog txhub sab, Moob txhaj tig lug nrhab Tswv Yexus, Tswv Yexus, Tswv Yexus tus hlub hlub.